Ah ba evel-just, setu se oa unan deus a de pa wele peogwir e bloavezh 84 e oa dek vloaz zo dija e oa savet ar skolioù Diwan. Hag e lavare aze gwelerez, e lavare me dija e bloavezh 27 p'edon-me er c'hloerdi bras Kemper. Hein, e oa ar superior lâret servij d'an entra, hein, penaos deskiñ brezhoneg. Echu eo gant ar brezhoneg. Dija, ha bep tro 'z eus bet aze un lapoused un lapoused du hein, o lavaret e voe echu. Atav emañ aze. Hag evit pep tra. E da kaout fichañs en dud en amzer a icho, kaout fichañs en amzer hag en amzer da zont. Ha kaout fichañs er yaouankiz. An dra-se eo bet atav morse n'eus lâret din. Non, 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 cheñch a ra. N'eo ket tamm ebet zoken Diwan a lâre ba lod a lâr n'eo ket memes brezhoneg met n'eo ket se. Brezhoneg n'eus nemet ur yezh. Hag e rank bezañ hag e lâre e brezhoneg e Breizh 'vo kaoz atav brezhoneg.